Andito na si Baraka. Magigilat kami. Kakak. Oh, yeah. Kakak. Kakak. Wow. Wow. Pink na pink. Yeah. Siguro boy yung Because nagpo-birthday. it's Roblox. Yeah. Ay, girl. Si Chelsea, 9 na pala siya. Yeah. Happy birthday, Chelsea. Thank you for trusting. Meron siyang cupcakes, tsaka round cake. Yan. Thank you sa order. May share lang ako sa inyo. Ano pong si-share mo pala ka? PM nyo lang si mami ko para mag-order kayo. Thank you. Pa-share, like, and subscribe na rin. Okay, bye. Bye!